North Mugirango, hasa watu ambao tumekuja kusalimia na kuongea na wao leo. Tuko na furaha nyingi kufika hapa kwa, kwa sababu ya maendeleo, na ninataka kwanza kushukuru mjumbe wetu hii kitu ambayo ameleta hapa itatufanyia mengi, kwa sababu watu wetu wamekufa hapa. Every year tunakuwa na reports ya watu ambao wanawawa na pia vitu yetu inapotea, our properties. Kwa hivyo watu walikuwa wanajua hapa hakuna ulinzi, lakini kuanzia leo wajue ya kwamba sisi ambao tumechaguliwa tumekuja hapa kwa kishindo na tuko na ujumbe. Mtu yoyote ambaye anafikiria hataendelea kuwa na hiyo maneno ya kuja hapa kuiba vitu ya watu, kuua wengine, hajue ya kwamba leo tumetangaza vita. Ninataka kushukuru Hawanyuki sisi vile ameongea, nimeona tumepata mtu mzuri kama yule mwingine alikuwa hapa. Wewe na kamiti yako, tunataka kukuomba, hatutaki kusikia kisa yoyote kutoka mahali hapa. Wale ambao wamekufa wametosha, hatutaki tena kusikia. Pia ninataka niongelee kitu ambacho sometimes huwa kinatukera sisi kama hakina mama. Mama ambaye ametoka ameongelea chambo na kuna hata sisi, kuna mwingine aliongea ati kuna FGM inaendelea, ati kuna watu wengine ambao wanaendelea kufanya rape kwa wasichana wetu, na pia tunasikia four children, four girls, our girls, the girls that I always fight for are not within. Mkichua mahali wameenda, mimi hiyo nimeshika na nitakimbia nayo. Kama ni wanafunzi ambao walikuwa shule, mimi kama mama sitataka kusikia lolote. Nyinyi DCC, please, hii sasa ndio utaenda nayo leo jioni ama kesho, tujue hawa wasichana wetu wako wapi. La pili, nyinyi akina mama hasa soso, kuna jambo ambalo tumesikia jana. Kuna soso mmoja kutoka hapo Kianyinda, kutoka, kutoka Kianyinda, si mulisikia? Ati anaua msichana wa miaka 13 kwa sababu ameiba 200. Na mnajua, mulisikia vile yule msichana ameiba hapa. Kazi ya kulea na kufunza na kutunza ni yetu, sio kazi ya kuua. Kama mtoto ameanza kuwa mtundu, huko na kazi ambayo unatakikana kufanya kama mzazi, sio kuua. Na imagine igaitete omochokoro gaki gaki abachokoro mbari abaya ng'anki gose kiariete omong'ina oria agoitwa omochokoro etotagete tomanye ekia moriete omong'ina oria gagochia sibutari aria ekiagera ngocha kwamereria ara abande naende tari gocha kwamokeria abande bamintegete ndeki nekiya tukilaani sote bobe kabisa that is too bad Elio moiso abantu baminto mnatuacha tuwaletire chicheki, mnatuacha tuachire korora maendeleo ambayo yamefanywa amaendeleo haya wansi tari ase serikali ya Kenya kwanza arure abantu bari bakuna gweta goteba ng'a serikali teri gokora kende rero mwarorire kende gegokorwa kamuranje tware koba inche na Josh igo tore isiko ya serikali intware kwa gucha kiti twaretere chibesa chire moyo abang'ina bakwanda bachakire biasara na abagaka amang'ana akoro kwaya moroche twagachete very nice structures chikororekana yaani gotoka serikali eye ikoroku ya Kenya kwanza igebisete chibesa amagenderero yango Naende buna twacha iga, emokagete omonto oyo ogoteba ng'a nchiche kobakwani buya tigire, gose noo ndare kobakwani inde buya. Abanto bane nkoraeta ndane abakwani, na rero buna nachire aa nkobakwani inde, naende ntobwate amaiga. Ase engencho more abanto baito abaya, mwatobwatesirie ase engencho y'ogokora oborai obo. Igo tware kobasorora ase mokoigwa amang'ana y'okorama, batebi bagenderere gotorama. Twaramirwe, twachire gokorwa ki, lakini banyora sisi tuko focused, kazi yetu ni kufanyia watu wetu kazi. Oyokona korama, motebi nonye nonye Bibilia egoteba, Monto karakwake orosire oro, moe noronde. Tari boigo Bibilia egoteba? Igo ayio naro amasabo nare goteba motosabere, Mosabere omoshimiwa oito Joashi, erinde togenderere kobwaterana ase engencho y'ogokora egasi. Tinkoreti iga, mbora momanyete 2027 Nyamira yaito nomokungu ogocha koba egavana. Omokungu oyio tari ere ntogoro oyo. Nabasabeire amaya. Tintageti gokwana amang'ana amange, ekiagera korwa devolution yagachete, abanto nabachia bateba ng'a mokungu takonyara, basacha mbaranyare baria baroo, igo bono tiga baramoteme omokungu oigwe ataona maajabu. Asanti Mungu awabariki sana. Omong'ina oyo tagambeti buya? Mwanchire momo obogavana? Nyorokia anga amaboko baria mwancheranire mwancheranire ka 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 ka. Ndoche bono mwa mwanachire ekina. Eki'obomaene gose neki'oboborimo. Tokomosabera nere amaya nago contest 2027 erinde asoe ase egroup eria y'abang'ina bakogamba Kenya buna abagavana. Eyio ere buya gose ere bobe? Saizi nitamwita rafiki yangu Mheshimiwa Zairi Janda. Omosike oyo namomaete kare sana, ataraba omojumbe, tumekuwa marafiki kwa muda mrefu. Kwa hivyo wakati nilimwambia tutakuwa na sherehe hapa, akasema atafika ili aweze kunisindikisha. Alifanya vizuri ama ni vibaya? Hebu nione mikono wale ambao wanamwalika. Asante Zair aweze kunisindikisha. Alifanya vizuri ama ni vibaya? Hebu nione mikono wale ambao wanamwalika. Asante Zair.